ŋuti le kɔdzi ƒe xexewo katã me eye nana. Ŋaba, bɔ la nyɛ insurance? Bɔzuɣu ka a bɔhi laa? Paɣa so n-yɛli TV ni ni insurance daa fahila o nyɛvili bahi. Insurance nyɛla binshɛɣu din ŋmani kamani tim dabu. A yɛn dala tim maa n-taɣi a nyɛvili ka taɣi dɔri shɛli din kanna. Ŋaba, di na birim ma mi, ma di tumi ni nir biɛri ka naan vali tim. A kpaŋ a maŋa m bia. Ti ku tooi baŋ kaman di tu ni a vali tim bee ka nya alaafee bee di bi tu. Di zuɣu ka insurance nim ŋɔ maa yina ni bɛ ti sɔŋ ti ka ti biɛhigu ti tooni. Ŋaba, n na birimmi pahi. M bo Aisha, a teei yɛtɔɣ shɛli ti ni sa yɛli zaŋ kpa kpatindariŋgi polo la? A mi ka kpatindariŋgi mali shitɔ titali? Tɛhimi ni kpatindariŋgi shitɔɣu maa yiri taabuɣim. Di di niŋ ka kpatindariŋgi mali insurance ŋɔ shɛhira gbana, bɛ naan n-kana ti yo o shitɔɣu maa zuɣu. Lala n-ku bala? Di zaa n-kuli bala. Neen shɛŋa n-tu ka di tu ni ninsal mali li ka bɛ naan kana insurance company ŋɔ naan kana ti yu li n-yo a nɛma maa zuɣu. Yiɣisi biɛlima ka ti chaŋ laɣiŋgu ŋɔ shee. Nimaani ka n yɛn chaŋ nti wuhi insurance ŋɔ biɛhigu ŋɔ ni nyɛ shɛm ka di niŋ ti zaa anfaani. Tɔ! Yi maraba, m puhiya ka paɣa pam ni yi wum boligu ŋɔ ka kana ŋɔ. Yi zaɣ yino kam mi sarati shɛli din niŋ tiŋgbani ŋɔ puuni yuuni ŋɔ ni, kaman yi kpɛma. Di di tu ni n sɔŋ ya zaŋ kpa binshɛɣu din niŋ maa polo. Amaa n ka liɣiri din ni tooi sɔŋ yi zaaha. Sɔŋsim shɛli ni mali nyɛla n sɔŋ ya ka yi sɔŋ yi maŋa. Di zuɣu ka ti be kpe ŋɔ zuŋɔ. N puhiya ka paɣi assemblyman. A daa mi ni ti ti daa ʒini kpe n-yɛli ni ti tɔhi tɔhi sɔŋ taba. Di daa bi tum. Niriba shɛba be kpe bɛ daa zaɣisila tɔhibu. Tinim mi ban daa tɔhi la, ti ni daa ti bɔri sɔŋsim, bɛ daa bi ti ti laɣ kara. Di zuɣu ka ti ʒiya o maa ni ti yɛn taɣi so shɛli ti ni yɛn dola. Di bi tu ni ti doli tab yɛltɔɣa. Mister Sibiro ŋun ʒiya ŋɔ nyɛla insurance officer ka o kana ni o ti wuhi ti so shɛli ti ni yɛn dola m-bɔhim biɛɣu ni ti ni sa yɛn niŋ shɛm ka ti biɛɣu ni biɛhigu sa viɛli ti. Assembly maa n-suhirami, di bi ŋmanila ban tumdi office ni nim dini m-bala. Wula ka ti mini ban ʒiya ŋɔ yɛn nyɛ insurance? Bɔ n-lee nyɛ insurance kuraa? M puhiya ka paɣi assemblyman n-yɛli pahi yi yɛtɔɣa maa zuɣu, insurance nyɛla sokam dini. Niriba ala n-lee mi health insurance yɛtɔɣa? A mali health insurance ka chaŋ ashibiti, a bi yɔri sampɔɣu ashibiti ni. Lala ka insurance tuma be. Insurance maa nyɛla binshɛɣu din ʒe n-ti ninvuɣ so a Di nyɛla a niŋla insurance zaŋ chaŋ binshɛɣu polo, ka lala tuma maa ti saɣim bee barina paali, insurance nim maa ni tooi yo a laɣ shɛli. Di kuli bemi ka health insurance ni be shɛm maa, a yi chaŋ ti saba a yuli, di malila a ni yɛn yɔri laɣ shɛli biɛla biɛla goli puuni, ka insurance ŋɔ ti naan zani di naba zuɣu sɔŋ a. Mister Sibiro, chɛ ka ti baŋ din nyɛ shɛm. Din lan pahi nyɛla zaŋ chaŋ shikuru insurance polo. Di tu ni a gba pa chɛ shikuru, ti ba ni kani hali ni zuŋɔ laɣiri kan yɔri ti shikuru yɔri. Di lahi niŋ ka a bɔri ni a sɔŋ a bia zaŋ chaŋ shikuru polo. Insurance nim ŋɔ lahi nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn niŋ bɛ suhu ni yɛdda ka a bia ŋɔ bi ti bi karo bahina shikuru polo hali a yi kani. Ka di niŋ ka n kpi ka naan yo n-naai. Di viɛlim ni lahi nyɛ shɛli, insurance company nim ŋɔ shɛba nyɛla ban yɛn tɔhiri hali ka di ti saɣi ni a bia maa di di daanfaani. Insurance ŋɔ yaa, wula ka yin ku yɛn ʒiya ni nir ti kpi n-naai ka a naan yi sɔŋ o? Di bi ʒɛla kpibu zaani. Shikuru insurance nim ŋɔ shɛba bɛ yɛn sɔŋdila liɣiri biɛla biɛla hali ka di ti saɣi ni a bia maa chaŋ ti yooi shikuru fees. Di viɛli pam. Ti da chɛli shikuru yɛltɔɣa ka yɛli n yɛli muɣisira ŋɔ buɣim. N ŋahi bi yɛliya ni a mali buɣim insurance ka buɣim di a buni. Insurance company nim maa n-yɛn yo buni maa ti a. Yɛlimaŋli n-nyɛli. Yɛlimaŋli n-nyɛli. Mister Sibiro, miri ka ti kɔhila insurance maa ti paɣa ŋɔ. Ŋun ni tooi yiɣisi nyo o shitɔɣu ŋɔ ka inshɔransinima yo o laɣ shɛli o ni bɔra. N suhira, n suhira, miriya ka yi ti tilim ni yi ŋari inshɔrans kɔmpininima. Yi niŋ lala, yi wahala maa zaa ni bahi yoli. A yi bɔri ni a kilemi, kilemi maa malila a ni yɛn doli so shɛli nya ni nasara. Di niŋ ka gamo shɛli paaga, a ni tooi chaŋ ti yɛli ba gamo maa ni paaga shɛm, ka bɛ tooi yina nti yuli gamo maa yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm, ka tooi yo a a liɣiri. Di zuɣu di tu ni yi niŋ siɣa. Bɛ yɛn yo a lala yɔri maa, bɛ yɛn vihi a mi hali nti baŋ di ni nyɛ shɛm bee nti nya di yɛlimaŋli ka naan yina nti yo a lala liɣiri maa. Inshɔransi shɛli din lahi pahi nyɛla nyɛvili inshɔransi. Oi Naawuni, wula ka yi niŋ mali kuli ŋɔ? Inshɔransinima ŋɔ ni lahi ti yɛda, hali a yi ti kani, bɛ ni tooi ti a niriba ŋɔ liɣiri ka bɛ yuli m-mali a kuli ni yɛtɔɣ shɛŋa din kpalim. Di yɛtɔɣ nyaɣisili ni lahi nyɛ shɛli, di nyɛla binshɛɣu din ni tooi sɔŋ a niriba Kaman a ba bee a ma bee yi dɔɣim maa ni ninvuɣ shɛb ban kpalim. Di niŋmi ka dilana maa kurigi ti yaɣi, inshɔransinima ŋɔ ku tooi sɔŋ a ka a yo o zuɣu, dama a ku tooi yo o yɔri. Ka a lahi wurim ni kadama n yi ku pili inshɔransi maa zuŋɔ, a fulo fuu, ka biɛɣuni m ba sa kani n yɛn nyɛla liɣiri. Ka lala, a yɛn deei liɣiri shee a tɔhirila biɛlabiɛla hali ka di ti paai chira ayɔbu. Dini ka ti booni ʒinguli saha maa. O, m birimmi. Dimbɔŋɔ pala sɔŋbu tatabo liɣiri a yo o yɔri. Ka a lahi wurim ni kadama n yi ku pili inshɔransi maa zuŋɔ, a fulo fuu, ka biɛɣuni m ba sa kani n yɛn nyɛla liɣiri. Ka lala. Biɛla hali ka di ti paai chira ayɔbu. A yɛn deei liɣiri shee a tɔhirila biɛlabiɛla hali ka di ti paai chira ayɔbu. Dini ka ti booni ʒinguli saha maa. Kɔhi n-ti ban mali di shɛhira gbaŋ. Kɔmpininima maa dolila kɔmpini shɛba ban be tiŋgbani ŋɔ zalikpana puuni la. Ka Ghana gomnanti mi bɛ yɛla ni be shɛm, di zuɣu di chaɣi ka di muɣisiya. Mister Sibiro, di suɣulo wuhi ti so shɛli ti ni yɛn doli niŋ insurance ŋɔ. Bo ka ti bɔra? Policy din nim n-lee yɛn niŋ ti ti? Nyɛ ŋuna micro insurance bɛn din ni tooi zani ti a nyamma. A Micro insurance di ŋmanila binshɛɣu din niŋ shɛhira. Micro gbunni nyɛla zaɣibila kamani yi tuum bihibihi ŋɔ tatabo, to dinnim ka insurance bɔra di mi liɣiri bi galisi. Nyin dee sɔŋdi liɣiri biɛla biɛla a yi kɔhiri nyɛri nyɔri dahin yini, a ni nya premium maa gari a di yɛn yɔri li goligoli. Premium maa nyɛ binshɛɣu a ni yɛn yɔri tiri insurance company. Di zuɣu, baako yi chɛ coins shɛli o ni yi mali dari shigaari biɛɣu kam, o gba ni tooi zaŋ li da insurance ŋɔ shɛli. A nya, di pina maa bela tab ni, di dolila gamo shɛli din paaga. Tɔ, man daa bia, sarati bo n-yɛn paai ma n dabiligu ŋɔ ni bee inshɔransi bo n-tu ni n da nti n daguli? O Asana, chɛ ka tinim ban tumdi mashina tuma ŋɔ n-yɛri sarati yɛtɔɣa. Yi ni kul bɔri shɛli nyɛla a nya lunfa n-zaŋ taɣi a maŋa. Oi zɔri di gari a ni yɛri shɛm maa zuɣu. Ŋun gba ni nyɛ daabia maa, hal di yi niŋmi ka buɣim bee kom barina ka o nya. A boli buɣim inshɔransi yuli, ka din lee pahi? Kɔmpini bɔbili bɛn nyɛ zaɣ bihi be Ghana ŋɔ. Kpaŋmiya yi maŋa ka yi nya insurance officer maa m-bɔh o ka o wuhi ya di gbunni ni nyɛ shɛm. Yi ni tooi bɔh o ka o wuhi ya din tu ni pii piiri shɛli. Ka ti niŋ ninvuɣ shɛb ban ku tooi tɔɣisi silimiinsili ŋɔ. Di chaɣiri muɣisa. Bɛn wuhiya di yɛtɔɣa ni nyɛ shɛlikam balibu kam yi mi. Di tu ni yi niŋ haŋkali. Kpaŋya yimaŋ ka yi ti ba lahibal shɛli din nyɛ yɛlimaŋli yi ti chaŋ ni yi ti sabi yi yuya. Ka lala shɛli ni ku tɔhi maa zaa bahila yoli maa. A daa ŋma ti ʒiri. A daa yɛliya ni a ma nyɛla yuun 50, ka ti vihigu puuni ka o ti nyɛ yuun 90. M mi ni ŋmani ya ʒiri, ka lala yi ku tooi ti ma liɣiri maa biɛlifu gba. N suhira, ti ku tooi ti a. Di tu ni yi teei ka miriya ka yi ti naɣi yi yɔbu polo, din ti tooi damiya yi ti chaŋ ni yi ti deei yi burabura. Dim suhir o, chira ala ka di ni tooi niŋ ka ninsal tooi deeg o daariziki din yuugi? Pa lala n-nyɛ li. Di bi tu ni di yuui ka bɛ naan yɔnya. Dindee yi niŋ ka yi shɛhira gbana nyɛ gbaŋmaŋa, bɛ kul yɛn yɔnyami ni ni yi pɔbi ka neei la. A ni tooi chaŋ ti ŋme kuŋ ti National Insurance Commission ban dee yuuga yɔbu. National Insurance Commissionnim di zuɣu ka bɛ beni ni bɛ taɣi a. Mister Sibiro, ka gbambɔnim lee tu ni a gbuba ka tooi deegi a riziki? Di dolila di zalikpana. A yi mali nyɛvili taɣibu insurance di tu ni a bo kum gbaŋ. Di mi nyɛla buɣim dili m-paagi a di tu ni buɣim tuma yilinim ti a shɛhira gbaŋ bee a chaŋ police station. Teema ka a bɔhi insurance officer maa gban shɛŋa din tu ni a zaŋ kana ti deegi a yɔri. N ŋahi ba, n di bɔri ni n dala insurance maa shɛli. Bɔ zuɣu? Kadama di ka laɣiri ka n di bɔri ni n dali ka di ti gbubi ma dahin shɛli. Di viɛli zaa. Man gba ni da shɛli. Mani m-pahi ayi. N gba ni pahi ata. Mister Sibiro, m puhiya ka paɣi pam naan wum m boligu ŋɔ ka kana ŋɔ. Zuŋɔ ti bɔhinya pam zaŋ chaŋ insurance polo. N nyaaŋa zaa wum insurance yɛtɔɣa ni chani shɛm din sa yɛn gu ba biɛɣuni. N nyaaŋa, pumpɔŋɔ yaa maa bela ti nuu ni ni ti zaŋ gu ti biɛɣuni biɛhigu.